Hallelujah. My brother, my sister, if God wake you up today, e mean say mercy still dey for you. Make we join hand together, make we thank am for this better morning. So make we agree together for prayer. Gracious Papa, thank you for your mercy wey make we see this new morning today. Na by your grace we dey alive today. We dey grateful. We say thank you. Your word talk for the book of Lamentation chapter 3, for verse 22 go reach 23. E talk say God faithful love no dey end and im mercy no dey finish. We dey always trust you because na every day you dey show us your goodness. Papa, as today begin so, we receive your fresh mercy. Clean we heart from yesterday wahala, mistake and fear fear. Renew we power and fill us with hope. Daddy God, arrange we waka today with better heart. Make we too remember say your faithfulness no dey fail. Make today sef full of your peace, your purpose, your prosperity and praise. Daddy God, thank you say you still love we this morning. In Jesus' name we don carry pray. Amen. My brother, my sister, I pray for you today. Say make this new day answer for you. Make God mercy speak for you. Make e speak for your life. Make e speak for your family. Make e speak for your work. Make e speak for your community and every, even for you today. Make your today better pass your yesterday. In Jesus' name we don pray. Amen. God bless you.